Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Мени умматымда къоллар, шу намаз жувунгъан ерлер, артыкъ жувгъан ерлер зат болуп гележек, нюрлю болуп, йыртылай туруп гележек», — деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бираз макътангъан да. Кёп дарсгъа гелегенлер, бугюн буса Абу Гьурайра, Осман асгьаба, Ибн Умар, дюньягъа айтылгъан. Неге? Пайхаммарны къырыйындан таймай тургъан шолар. Аллагьу, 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 Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Иншааллагь, болажакъ, къардашлар, бизин насигьат ибадатны башындан башланажакъ да, иншааллагь, намаз этмекни гьакъындан, намазгъа гьазирленмек, биринчи намаз жувунмакъны гьакъындан. Иншааллагь, шу гелеген дарсларда да биз айтажакъбыз. Шу китапны астаракъ охуп туражакъбыз. Иншааллагь, гьар жума, жумада йимик тюгюл де, мунда бир парахат олтурма ярай, парахат соравлар берме ярай. Иште эркин дарс да бу. Намаз жувунмакъны фарзлары, адам этмесе ярамайгъан затлар. Намаз жувунагъан заманда шуланы бирисин сама сен тюзетмесенг, намазынг, жувунгъанынг саналмай, арты булан намазынг да саналмай къала. Обязательно болмаса ярамайгъан затлар шулар, шулар алты бар. Биринчиси ният. Ният, къардашлар, борч бола юрекден этмек. Бизде кёбюсю уьйренип къалгъан авзундан этмек. Мен ният этдим намаз жувунмакъны фарзын тюзетмеге, фарз, Аллагьу акбар деп айтабыз. Но китапларда яза, авзундан айтмакъ суннат дей. Борч юрекден айтмакъ. Юрекден айтмакъ нечикдир? Межитде бир арив айтыгъыз гьали. Айтдынг. Шо затны сен юрегингден айтма тарыкъсан. Мен ният этдим намаз жувунмакъны фарзын тюзетмеге, фарз, Аллагьу акбар. Муна, шо зат борч. Китапларда айтагъан ният этмек деп айтагъан зат, именно шо юрекдеги зат борч. Просто авзундан айтмакъ суннат. Шо ерин унутмагъыз. Кёбюсю биз гьар заман авзундан айта, айта, айта туруп, пичен чалабыз, онда яда биревню бир проблемалары бар, ону ойлаша туруп, авзундан варыллап къойдукъ. Шо затдан сакъ болма тарыкъ. Ният болма тарыкъ юрекден. Шу намаз жувунма барагъан нокътада, шу ниятынгны сен, шу намаз этемен деген шу ният болмаса, китапларда айта, саналмай. Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Сиз намазгъа турма сюйген заманда сиз бетлеригизни жувугъуз. Аллагьу Таала айта: бетлеригизни жувугъуз, къолларыгъызны жувугъуз, тирсеклеге ерли. Сонг башыгъызгъа да масгьу этигиз, и аякъларыгъызгъа да масгьу этигиз деп айта. Гьали Къуран аятда англашыла, кёбюсю гьали шиитлер де шундан англай деп яза китапларда. Башына да масгьу эте, и аякъларына деген заманда, то есть аякъларын жувмай. Гьали биз гьали бу хилаф масъала. Хилаф дегенде, бизге хилаф ёкъ дагъы. Ну, дюньяларда шуну бирлери о якъгъа айта, бирлери бу якъгъа айта. Биз именно бу якъда экенин не билебиз биз? Гьадислерден билебиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сиз эшитгенсиз, бирев намаз жувунуп гелген, алгъасап къараса, аягъы йыртылыпты, арты, аягъы. Не айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам? «ويل للأعقاب من النار». Акъаб, шу артын жувмайгъанлагъа адашай болсун. Бар жув аягъынг. Къара, значит, жува болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вообще жувмагъан адамгъа не то что, жувгъан, даже арты тиймейген, Пайхаммар алейгьиссалам, бар жув деп жувдургъан ону. Шону учун англама тарыкъ нечик, шу дюнья айтагъан кепде, то есть башына масгьу этме тарыкъ ва аякъларына жувма тарыкъ деген затгъа гелебиз, гьадисге гёре барыбыз да шогъар къайтабыз. Савлай дюнья шону айта, аякъларын жувмакъ деп айтагъан затгъа. Ният, къардашлар, ибадат этмек учун ният болмаса, амал ёкъ. Обязательно, къардашлар, ниятынг сени саналгъан, шу ибадатынг сени саналгъан учун, саналмакъ учун обязательно тарыкъ ният. Ният болмаса, саналмай къала да. Ниятда ният къачан этме тарыкъ о? Юрекден этесен, заманы къачандыр? Намаз жувма бара тургъанда этемисен, къолларынг жувгъанда этемисен, не вакъти этесен? Шону да билме тарыкъ, обязательно бетинг жувма башлагъанда бир, ниятны башлагъанда бир. Экиси бирче болма тарыкъ. Шу обязательно шу затны билме тарыкъ. Бетинг жувма башладынг, мен ният этдим деген затда, яда сёзюнг айтамысан, юрегинг айтамысан, шу экиси бирче болмаса, обязательно ярамай. Ният этип, сонг жувуп, яда буса жувуп битген сонг ният этсенг, шу затлар да къыйышмай. Сонг бетин жувмакъ. Бетин жувмакъда ниятда экиси бир ерде. Къысгъача айтгъан заманда ният, бетинг жувагъан заманда ниятны башлайсан, и продолжение шо, и бетингни жувасан. Къысгъача айтгъан заманда уьч керен бетинг жуважакъсан, шо ният этдинг, ниятны арты булан, сюйсенг дуасын этсенг, этмесенг де, шо ният общий бетин жувмакъ геле барысы да. Бет деген заманда, къардашлар, булай алгъан заманда бетин жувмакъ деп къоябыз, онда бар гиччи ары. Не ары десегиз, адам бетин жувагъан заманда бир заманда гёзлерин ачып адам жувмай. Не эте адам бетине сув салгъан заманда? Гёзлерин юма. Автоматически гёзюн юмгъан заманда шу ерлер бейиле. Адам кирпиклери ябыла. Биревлер семиз адамны бу ери ябыла, не билейим, о заты, бети бюрюшген адамланы бир заты ябыла. Шону учун, къардашлар, жувагъан заманда шо гёзюнг юмдунг, башгъа затлар бар буса, шону ышып, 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 муна шу затлар болма тарыкъ. Къашларынг болду, гёзлеринг болду, танавунг уьстю, о ягъы, бу ягъы, бар зат. Бет деген заманда шу къулакъдан къулакъгъа, и мангалайдан сакъалны тюбюне ерли. Муна шу ара савлай бетге санала, шону ичиндеги бары да затгъа, сувгъа, барына сув тийме тарыкъ. А бизде шу борч барысы да. Бет деген заманда опять-таки гелебиз мыйыкъгъа. Сакъалы къалын буса адамны, къалын нечик санала? Шулай къарагъан заманда адам ичи гёрюнмей буса, гёню гёрюнмей буса, значит, шо къалын санала. А сийрек сакъалны бир къарагъанда ичи гёню гёрюнюп тура. Шолай сийрек сакъалны жувма тарыкъ шорпа йимик, шах деп жувма тарыкъ, сукъма сув этип жувма тарыкъ. Амма къалын сакъалны, авур сакъалны, шу тахлил деп айта, лихья. Шулай бармакъларын ышып, ышып, ышып къойсанг да таманлыкъ эте. Амма мыйыкъ тюгюл олай. Мыйыкъ обязательно, сюйсе мунча болсун мыйыкъ, сюйсе гьинче болсун, жувуп, шу затны йимик жувуп, о тахлил деген зат ёкъ огъар. Мыйыкъ, билип къоюгъуз, только сакъалгъа бар тахлил. Араларын шулай деп, сакъалын деп этмеге только затгъа бар, сакъалынга. А мыйыкъ нечакъы уллу буса да, обязательно мыйыкъны тюбюне ерли жувмасанг ярамай. Шу мыйыкъ деген зат шу. Сонг гелебиз къоллагъа. Бетинг жувуп битген сонг, бары затын жувуп битдинг. Сонг гелдинг къоллагъа. Къолланы жуважакъсан тирсекге ерли. Шунда, особенно къатынгишилеге, тырнакъгъа сюртген затлар бар буса, обязательно таймаса ярамай олар. Яда эргишиники, масала, тракторист болсун, яда, масала, сабанчы болсун, бек тюбю, тырнакълары да уллу буса, тюбю де къап-къара толгъан буса, обязательно шолар да тайма тарыкъ. Яда, масала, краска тийген буса, бир зат тийген буса, шону тайдырмасанг, шо плёнка, бир зат болса, шо ярамай. Амма мазь сюртген буса адам, крем, мазь сюртген буса, о да сув зат этмей чи огъар. Ну, всё равно огъар сув тие огъар. Разницасын англадыгъыз чы? Шу лакны да, кремни де разницасы, бу плёнка. Бу явушгъан бир зат бу. Амма крем буса, крем уьстюнге токътагъан бу. Ну, шону сув сени хоть сыркъалай буса да, гёнюнге тие сени. Муна шонда, шунда разницасы. То есть крем сюртген бусанг, уьстюне жувуп къойсанг да саналажакъ, амма лак, краска, клей, бир зат тюшген буса, обязательно тайдырып жувма тарыкъ болажакъ къолларынг. Шу тирсекге ерли барын да жувма тарыкъсан да. Бир керен борч, уьч керен суннат. Дёрт этме ярамай, и экиге де чыкъма ярамай. Аз этме де ярамай, кёп этме де ярамай. Яда бир болма тарыкъ борч, яда буса уьч болма тарыкъ. Къолларында тюклер бар буса, тюклю адамлар бола, шо къолларыны тюклерин де барын да адам жувмаса ярамай, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, муна ана имам Муслим гелтирди ва имам Бухари гелтирди. Бухариде 161-нчи гьадис, Муслимде буса 241-нчи гьадис. Абдуллагь, Амрны уланы Абдуллагь айта: «Биз къайтдыкъ, – дей, – Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Маккадан Мадинагъа гелдик», – дей. Бизин арабызда ёлда бираз, ну, бираз геч болуп къала болса ярай, экинни намаз. Ва алгъасап, алгъасап жувунуп, зат этген бирлери. Алгъасагъан. Гелген заманда бирлерини шу аякълары йыртылап тура эди. Баягъы о якъ исси ерлер, шу сув тиймеген гёрюнюп тура, йыртылап тура эди. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «ويل للعقاب من النار، أسبغوا الوضوء». Аягъыгъызгъа сув тиймеген, эй, мекенли жувугъуз деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам жувмагъа борч этген, жувмагъа. Шону учун гьали бугюн бу сагьат мас этип къоягъанлар бар буса, шо къыйышмай, тюз тюгюл. Муна имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислерде жувмакъ борч, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, имам Муслим гьадисин, имам Муслим гелтире Пайхаммар гьадисин, бир гиши намаз жувунгъан, тырнакъча затны, муна тырнакъча, кёп аз зат, аягъын да гёрген. Пайхаммар шону эс этген. Муну къарагъан заманда эс этген, къара, аягъына шунча ер тиймеген. Сув тиймеген. Пайхаммар айтгъан: «ارجع فأحسن وضوءك». Тиймеген, бар къайт, янгыдан жув. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам намаз къылма къоймай, къайтартып янгыдан жувдургъан. Имам Муслим токъташгъан гьадис. Шо асгьаба къайтгъан, янгыдан жувуп, янгыдан намаз къылгъан. Муна аны бизге геле тура шу гьадислер барысы да, къардашлар, шу не якъгъа къарап къойсанг да, не ерине къарап къойсанг да, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислер бар. Аякъларын жувмагъа борч, мас этегенлер тюз тюгюл. Сонг гелебиз башына мас этмек. Башына масгь этмек именно тюклерине. Тюклери ёкъ буса, масала, башына. Муну кёбюсю, сиз эс этип къарагъыз, алдынгъы, сизин аналарыгъыз бар буса, бираз уллулагъа къарагъыз, масгьуну бираз тюз этмей олар. Масгьуну бираз тюз этмей, эс этип сиз къарагъыз просто. Атагъыз жувунагъан кюйюне къарагъыз, анагъызны. Шо сувну ала, Аллагь шо уьйренген буса ярай, тие, мангалайына тие. Мангалай, бетинг жувгъансыз я уже, бу мангалайны иши битди уже. Къалгъан сени башынг, масгь этме тарыкъсан. Шону учун аналарыгъыз эгер, яда къатынларыгъыз явлукъ чечме сюймей буса, масала, яхшы тюйюп байлагъан, чечме сюймей. Шу уьстюнден бавукъну деп, деп, деп тийдирип, бавукъ оьтсе де, шо да санала. Шо да масгьугъа санала. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламки чалмасы болгъан, уллу чалмасы. Бу шулай ачылгъан болгъан бираз зат. Шу чёлкасы да, шу алды ачылгъан болгъан. И шулай Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу башына да тийген, и къалгъан чалмасы уьстюнден зат этип къойгъан. Чалманы уьстюнден масгь этип къойгъан, къалгъан. Шундан гелтире, шу башына аз затгъа тийсе де, шу адамны масгьусу санала, шундан гелген дагъы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир гесегине тийсе де, масгьу деген зат санала. Сонг гелебиз аякълар жувмакъгъа. Шо да жуважакъсыз обязательно шо багъынчакълагъа ерли. «وأرجلكم إلى الكعبين», аякъларыгъызны жуважакъсыз каъбулагъа ерли деп айтгъан Пайхаммар, зат, Аллагьу Таала. Жувмаса ярамай. Сонг шо эсге гелген заман барына очередь этмесе, тартип. Тартип. Масала, ниятынг, бетинг, къолларынг, масгьу, аякъларынг. Муна шу беш де зат арт-артындан гелмесе, шу да бузула. Шу да бузула. Масала, бетинг жувдунг, сонг аякъларынгны жувасан, сонг къолларынгны жувасан, бузула. Сонг бузула. Бузулмай, масала, бетинг жувдунг, онг къолунг жувма тарыкъ эдинг чи. Онг къолунг жувмадынг, сол къолунг жувдунг, сонг онг къол, бу ерде бузулмай. Тек карагьат да олай этмеге. Амма очередь гелген кюйде, шо зат. Гьали намаз жувмакълыкъ уьч тюрлю къайда бола. Биринчиси, булакъны тюбюнде сен. Биз, как обычно, билеген кепде, даже дёрт тюрлю эсе ярай. Булакъ, гьали кёп жувула, къумман, Аллагь. Англашыла, къумман. Нечик къумманны къайда тутабыз биз? Эгер къумман буса, къайсы къолгъа тутабыз? Тутабыз сол къолгъа. Къумманны тутабыз сол къолгъа. Онг къолгъа тёгюп жувабыз бар затны. Аякъгъа етишгенде этебиз, къумманны алабыз онг къолгъа, тёгюп сол къолундан жувабыз. Неге? Аякълар нас деп санала, сол къолундан, сол аякъланы вообще жуважакъбыз только сол къолундан. Бу бир яны. Экинчиси булакъ. Булакъ да почти шолай, бар заты, жувагъан кюйлери, затлары. Сонг геле душ. Душ геле, и сонг чомулуп киринеген ер геле. Душну тюбюнде яда шлангны тюбюнде киринемисегиз, башгъа тюгюл, шонда шуну эсгерген тартип саналма тарыкъ. То есть душ тюбюнде сен бетинг жувдунг, бетинг жувгъан ният этдинг, сонг душну алып жувдунг, ниятлар, шу общий гелген кюйде масгьу этдинг, аякъларынгны жувдунг. Шу душда да очередь гелме тарыкъсан. Сонг геле чомулагъан зат. Татавулгъа чомуласан, мен ниятым намаз жувма, фарз, Аллагьу акбар деп атылып гирдинг, чыкъдынг. Онда очередь ёкъ. Тартип ёкъ къайда? Ёкъ, только чомулгъанда. А къалгъан заманларда шлангдан, душдан, о бу, барысы да шулар, шонда тартип тарыкъ. Сонг Дагъыстанда бир дагъы яйылгъан, шариатда айтмаса ярамай да, ну, ялангач жувунса саналмай деп гетген эди бир вакъти. Бир вакъти бир гьакъ сорай, мен къайдан чыкъгъан эди о? Баны ялангач болмай нечик бола? Ялангач болмакъ карагьат оьзю, макъталмагъан. А так саналамы десе, санала. Ялангач жувунса да намазы, жувунгъаны санала. Саналмай деген зат ёкъ. Карагьатланы да айтамсагъыз, карагьат, ялангач айланмакъ, а так саналамы деп сораймсагъыз, санала. Намаз жувунмакъны сюннетлери. Сиз соравлар ойлаша туругъуз. Кимде соравларыгъыз болса, бу эркин ер бу. Булай олтуруп къалгъан учун, эркин сёйлейгиз. Ваннадан чыгъып жувунмакъ яхшы. Нечик? Жума намазгъа алып кирмейми? Гьали сюннет киринив буса? Гьа, ма, бир сорав бере. Сюннет киринив, масала, яда терлегенсен, яда нас болдунг, киринесен. Жунупдан тюгюл, къатындан сонг киринив тюгюл, просто киринесен, жумагъа киринесен, сюннетге, яда, масала, терлегенге киринесен, насгъа киринесен. Шо вакъти не этежексен? Биринчи киринип битип, киринип битдинг, кёбюгюнг, бар затын тайдырдынг, сонг шо мен айтагъан кюйде жувунажакъсан. Ярай. Ярай. Бир зат да тюгюл. Но бир заты бар, шо, гьали бу ерде бир эки заты бар. Эгер адам жунупдан киринемсе, къатындан сонг киринемсе, шонда бир дагъы башгъалыгъы бар. Шо жунупдан киринеген заманда да тартип тарыкъ тюгюл. Мен ният этдим шу жунуплукъну таймагъа деп айтып, ният этежексен, общий киринип къалдынг, битди. Намазынг да саналды, кирингенлигинг де саналды, экиси саналып къала. Неге? Бу намаз, къатындан сонг киринмек борч, яда шайтан алдатса, киринмеге борч. Шо киринеген заманда, бу затдан сонг сразу о автоматически тюбюне намаз жувунмакълыгъына гирип къала. Бу да борч, бу да борч, экиси де бир-бирине гирип къала. А сюннет киринивню тюбюне борч гирмей. Жума кирмеге сюннет чи. Намаз жувунма борч. Къара, сюннет киринивню борч намаз жувунмакъ тюбюне гирмей. Не этежексен? Сюннет кюйде киринесен жумагъа, сонг янгыдан ният этип намаз жувунажакъсан намазгъа. Шу разницасы англашылды. Жунупдан сонг буса, къатындан сонг буса, шо ниятындан шу да болду, эки къоянны йыгъажакъсыз бир урун. Авратына тийме ярамайды, о ерде бар да. Тап-тазамысан, авратынга тийдинг, намазынг бузулду. Аврат, башлап авратынг жувасан, сонг ниятдан сонг тийме ярамай. Полотенце этеген заманда да тийме ярамай. Къол тийме тарыкъ, муна шу ая, муна шу. Къолунг деп салгъан заманда шу столгъа тийген чай ер бар чы муна. Муна шу ая. Шундан адам авратына тийсе, шону намаз жувунмакълыгъы сразу бузула. А бу артындан тийсе, бу ягъы тийип къалса, о бузулмай. А? Бары да бир, къумукъ сёзлер бираз зат. А так шу общий маънасы бары да бир шу. Жунуп деп айт, сен къатындан сонг кирин деп айт, фарз киринив деп айт. Общий барысы да бир дагъы. Къайсы общий маъна барысы да шу. Мен ният этдим дегенокъ, Ислам агъай. Мен ният этдим дегенокъ, шо ниятынг шогъар. А къумукъ сёзлени нечик айтып къойсанг да, къыйышажакъ, Аллагь буюрса. Сюннетлери: бисмилла салмакъ. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп башлайсан. Шо сюннет, намаз жувунагъан заманда. Сонг уьчер керен жувмакъ. Намаз жувунуп башлагъанчагъа уьч керен къолланы жувмакъ. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп къолланы жувдунг. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо затгъа, Аллагь булай ат болгъан да, кружкалар да болмагъан. Шонда гирип жувагъан заманда бисмилла айтып, къолланы жувуп, сонг гийирген да Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Бирдагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Намаз жувма затыгъыз бармы?» — деген. «Ёкъ», — деген. «Къай сувну алып гелигиз», — деген. Къолун салып сув чыкъгъан чы. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам? «Гьа, бисмилла», — деген. «Гьа, жувунугъуз, бисмилла», — деген. «Аллагьны атындан башлагъыз, давайыгъыз», — деген. Шондан алып алимлер айта, намаз жувунагъан заманда да бисмилла айтмакъ, шо да сюннетге гирди. Сюннет бола, къол жувдунг, бисмилла айтып, сонг сивак этмек. Намаз жувунма башлагъанча сивак этмек, шо да суннат. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бек буюргъан, муну ишде биз юрютюп болмай къалабыз, тек юрютме тарыкъ. Сонг геле авзун чаймакъ, бурнун чаймакъ. Онг къолугъуз булан алажакъсыз. Уьч керен алдынг, яхшы терен алдынг. Сонг сол къолунгдан барын да чыгъартажакъсан. Ораза тутмагъандан сонг бираз бек алма гёрсете. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан бираз сувну, шу эсигизде бар чы, батыл бир танавузда ачытдырып гете чи. Эсигиздеми, гиччи заманда, батагъан заманда? Почти шолай йимик шу сувну алып, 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 хартып чыгъармакъ, шо, конечно, лап яхшысы шо. Амма ораза тутгъан адамгъа олай бек этме ярамай, аз-аз этме тарыкъ. Неге, бек гетсе, оразасы бузулагъан саялы. Сюннет бола сакъалы тахлил. Уллу сакъалы бар буса, араларына деп, деп, деп тарамакъ, бармакъларындан тарамакъ сюннет. Бир керен этсе санала. Тек шу затда йимик. Уьч керен этмек барысы да суннат. Намаз жувунуп битгенсен полностью. Сонг къарайсан, бир краска гесек бар. Ачыкъ болажакъ. Арив сорав. Гьали мунда гетди тартип борч. Намаз жувунмакъда, намаз жувунмакъда тартип борч. Тартип не затдыр? Очер. То есть, къара, не затдыр? Санагъыз: бет, къоллар, масгьу, аякъ. Гьали энни бу айтагъан кюй, намаз жувунуп битдинг, къолунгда бир краска бар, ну, тайдырма тарыкъ зат бар. Не этесен? Тайдырдынг, жувуп къойсанг, саналамы? Саналмай. Гьали мунда сен, получается, муну къоюп, сен дальше гетип къалгъансан. Дальше гетип къалгъансан. Шону тайдырасан, жувуп, къалгъанларын жувасан. Амма борч киринивде буса, борч киринивде. Кириндинг, например, къалып къалгъан шону. Онда янгыдан киринмейсен, просто жувуп къояжакъсан. Сонг бармакъларына, сюннет бола савлай башына тийдирмек, сюннет бола бармакъларындан къулакъларына сукъдунг, и уллу бармакъларындан шулай этдирип, къулакъларына жувма сюннет. Сюннет барысы да, шулай къулакъларыны да ичин этсенг, уьстюнде этесен, и башында уьч керен этмек, шулай барысы да. Бир-бир мазгьабларда буланы борч йимик тутгъан. Шону учун бизин мазгьабларда олар суннат. Бизин мазгьаблар бирлерини, бизде суннат, а бириси мазгьабларда шолар борчгъа гирип къала да. Нечик де имам Шафиини ёлун тутгъан сонг, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ёлун шу бизге гёрсетген мужтагьид, дюньягъа айтылгъан, лап известный мужтагьид имам Шафии, шогъар гёре шону артына биз тюшебиз, иншаллагь, шону артына тюшсек, бизге адашмажакъбыз да, иншаллагь. Сонг бармакъларын жувунагъан заманда вообще бармакъларын деп этмек де суннат. И аягъындагъы бармакъларын да тахлил этмек де суннат. Только аякъларынг, опять-таки, нас деп санала аякъларынг, аягъынга тийжексен только сол къолундан. Адам сол къолу ишлемей буса, яда сол къолу ёкъ буса, да, конечно, онг къол. А так, англашыла чы. Биревлер сол къолуна жувма, а сол къолу ёкъ буса деп, я, ёкъ буса, онг къолуна жув. Суннат, англашыла чы. Сол къолунда о заманда бармакъ. Деп салдынг бармагъынг, бу якъдан, онг якъдан башлайсан и до конца. Оьзюнде булай тюпден этмек де суннат. Шу тахлил. Ну, къыйын буса, бираз къурсагъы уллу адамгъа бираз энкеме къыйын бола. Болагъан кюйде этип къояжакъ да. Шулар барысы да суннатлар да. Шу эсгерген заман барына да уьчешер керен этмек барысы да суннат. Уьчешер керен этмек барысы да суннат. Шу эсгерген заман барына да жувмакъ деген заманда мунда англата сув акъмакъ. Сувну акъдырмакъ. Амма ышымакъ о дагъы да суннат. Получается, не болду? Азгъа бир ай сув бар буса деп ышыма адам вообще. Деп сувну тюбюне деп, деп, деп къойсанг да санала. Яда буса бир о якъда булакъ бар, къолунг етишмей. Аягъынг создунг, аягъынг деп, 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 деп булакъны тюбюне дединг, бар дери сув тийдинг, саналды. Сыйпамакъ, тахлил этмек суннат. Англашыла? Шо да намаз жувунгъанлыгъынг сени санала. Эгер сувну уьстюне акъдырып къойсанг да, къарап бар дерине акъдырып къойсанг да, шо да суннат. Суннат бола ара бёлмей этмек. Ара бёлмей нечик? Бетинг жувдунг, масала, бетинг жувдунг, и, я къой, бираздан къалгъанларын жувуп къояйым, янтайдынг. Бир сагьатдан сонг къолунг жувасан. Суннат бола бир санан къуругъанчагъа барына шу этмек, шо суннат. Амма, например, эки де къолунг жувдунг, вау деп бир тавуш чыгъып къалды къырдан, чаба туруп гетдинг, бир зат бол. Оказывается, яшлар акъыра, о бу. Къайтып гелдинг, не билейим, 5 минут гетди. Не этежексен? Продолжение. Узатып къояжакъсан. Жувгъан затынгны янгыдан жувмайсан, шо узатып къоясан. Да, намаз бузмай къойсанг да, яртысын хоть жувгъан эдинг, къолларынг, бетинг барын да жувгъансан, къатынгъа тийип къойсанг, янгыдан жувасан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан, и Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Мени умматымда къоллар, шу намаз жувунгъан ерлер, артыкъ жувгъан ерлер йыртылып зат болуп гележек, нюрлю болуп йыртылай туруп гележек», — деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бираз макътангъан да, сююнген биз саялыгъа. Шону учун мен сизге буюраман деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, жувагъан заманда мунда ерли борч буса, бираз оьтдюрюп жувугъуз деген. Аякъланы багъынчакъгъа ерли борч буса, оьтгерип жувугъуз деген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Мени умметим, мени умметим, шу артыкъ жувгъан ерлер айрыча нюр болуп гележек мени умметимни. Жувунугъуз шолай барыгъыз да», — деген. Пайхаммарны гьадиси, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Намаз жувунагъан заманда суннатларындан сувну артыкъ жувма ярамай. Нечикдир? Сувну биз нечик этебиз? Бая Торкъалиде Эркин, Жюнгютейде болгъан буса, Халимбекавулда болгъан буса, бираз башгъача да онда положение. Биз сувну къадирин билмейбиз. Биз сувну къадирин билмейбиз, олар биле. Биз вартып ачабыз, почти 20 литр харжлайбыз бизинче намаз жувунгъанча. Бираз аз. Хоть сув эркин буса да, Пайхаммар айта, сен шогъар уьйренме дей, исрафгъа уьйренме дей, аз эт. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам? Сен даже оьзендемисен де, оьзен вакъти агъып турасан былайда. Сёрюне сен исрафгъа, артыкъ затгъа уьйренме деген. О, сонг о зат последствиясы бар, орусча айтгъанда, последствиясы бар. Ону васвас геле адамгъа, тюрлю затлар гелме бола. Шо исраф деп айтагъан затгъа сен уьйренме. Сонг сувну аз эт бираз, и жувун. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ярым литрден, 1 литрден шу аз-маз затны жувуп къала болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюклю гиши болгъан, мазаллы гиши де болгъан, и тюклю гиши болгъан, тюклю. Пайхаммарны суннаты, намаз жувунагъан заманда бизде бар яман хасият, сёйлеп къоясан. Намаз жувунамыз къыйын болуп, не этди, уьйдегилер яхшы, бар, хабарлай туруп жувунасан, макъталмай шо. Суннат бола, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам жувунагъан заманда сёйлемей жувуна болгъан Пайхаммар алейгьиссалам. Шо Пайхаммарны йимик бизге де сёйлемей жувунмакъ шо яхшы. Битген заманда, намаз жувунуп битдинг, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь вагьдагьу ла шарика лагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугьу» деп айтмакъ лап яхшы. Намаз жувунуп битген сонг шу шагьадатны гелтирмек бек макъталгъан, имам Муслим токъташгъан гьадислерден. «Аллагьумма жаъална минат таввабин ва жаъална минал мутатагьгьирин». Муну имам Тирмизи риваят эте. Аллагь бизин тавбачылардан эт, Аллагь бизин тазалардан эт. Ну, получается, уьстюбюзню тазалагъандай йимик, Аллагь бизин ичибизни де тазала деген маъна общий. Муну имам Тирмизи риваят эте. «Субгьанака Аллагьумма ва бигьамдик, ашгьаду ан ла илагьа илла анта, астагъфирука ва атубу илайк» деп, муну имам Насаи риваят эте. Шу оьзюню дуасы бар дагъы, шону намаз жувунгъан сонг шону этмек бек яхшы дуа, бек макъталгъан дуа. Сонг исрафны айтдыкъ биз, бек аз этме де ярамай. Слишком бек аз этме де ярамай сувну. Аздан сал, аздан сал граммларындан жувунаман деп олай да ярамай. Артыкъ да этме, кёп аз да этме, орта гьалын тутасан, тагь деп жувунасан. Сонг намаз бузагъан затлар. Намаз бузагъан затлар, къардашлар, бар беш. Намаз бузагъан затлар. Эки де алдындан да, артындан да адам эшикге баргъанда чыкъгъан затлар, барысы да, сюйсе нас болсун, сидик болсун, къан болсун, ирин болсун, шо тюп янындан не зат чыгъып къалса да, шолар барысы да намазны буза. Намаз жувунмакъны барысы да шолар буза. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам, имам Бухари, имам Муслим айтагъан затлар, то есть гьадис, инсанны намазы къабул болмажакъ, эгер эшикге барса. Пока намаз жувунмай туруп, эшикге баргъан сонг адамны, ел чыкъса да, башгъа тюгюл, шолар барысы да намазны бузагъан затлар. Тек бир зат бар, бир зат бар. Кёбюсю гьалда ел саялгъа туалетге бармагъа яхшы тюгюл. Англадыгъыз? Алда бир керен айтгъан заманда, я, не зат сёйлей бу янгы моллалар, биз ара айта эдик ону, китапда язылгъан о барысы да бу. Гьали язылгъан китап тюгюл чю бу. Тезден берли язылгъан. Ел саялы, масала, гече бир затынг да ёкъ. Тагьажжуд намаз къылма сюесен. Тургъансан, вообще эшикге де барма сюймейсен, сагъа эшикге барма тарыкъ тюгюл сагъа. Гече юхлагъанда не боламыса болгъан онда. Яда буса тагь тюп оьзюнг эшитген кюйде чыкъды гьаванг, например, бир бавукъ чыгъып, бир зат болуп къалмагъандан сонг, просто гьава чыкъгъан учун адам шону жувайым деп туалетге бармагъа даже карагьат. Неге? Туалет, бани, таза ер буса да, аты шайлы тюгюл. Шайтанланы ожагъы деп айтылагъан ер, арам болсун шулар, бу къарангы ерлер. Вообще туалет деген зат нечик де шолай да. Ел саялгъа туалетге бармажакъсан. Экинчи намаз бузагъан зат — юхламакъ. Адам олтургъан, шулай деп юхласа, олтургъан кюйде тюгюл, булай юхласа, шо адамны намазы, жувунмакълыгъы шону гете. Эгер намаз, юхлай эди, о эшитип тура, Тирмизини эшитип тура, яда буса хабарлайгъан зат эшитип тура, артындан уянып къалды, например. Шо намазы бузулмады ону. Намаз бузула, лап да хоруласа вообще, эшитмесе. Олтургъан заманда деген заманда адам, ну, ели чыкъмайгъан кюйде олтургъан, например. А булай бир ташланып олтургъан буса, бир къырын онгаргъан буса, ели чыгъып тура, ону юхлагъандокъ, онуки бузула. Амма бу да далил, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шулай яссы намазда олтургъан болгъан, бир гиши гелип къалгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир къуллугъум бар деп, Пайхаммар алейгьиссалам сёйлей, Пайхаммаргъа англата, бир затны англата. Бары да олтургъан асгьабалар намаз къылма заман болуп геле. Уже бирлери олтургъан ерде юхлай уже. О адам бир зат англата, Пайхаммар англата. Заман гетип бара, бир хыйлысы юхлагъан олтургъан кюйде. Пайхаммар къуллугъун да битирип, гьа, давай, къамат этигиз деген, туруп бары да асгьабалар намаз къылгъан. Шундан геле, адам олтуруп, не, Пайхаммар алейгьиссалам да бар заманда бары да эдепли олтургъан болгъандыр, мекенли олтургъан болгъандыр барысы да. Туруп, бириси де намаз жувунмай, барысы да намаз къылды дей Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам да. Къысгъача айтгъанда англашыла чы, мекенли олтургъан буса адам, ели чыкъмасдай олтургъан буса да, олтургъан буса, шолай юхлагъан учун адамны намазы бузулмай, намаз жувунмакълыгъы. Сонг адам эсирип, гюн уруп, аврувдан жинли болуп, адам эсинден тайып къалса да, адамны намазы, жувунмакълыгъы гете. Къатынгиши, эргиши бир-бирине тийсе де, ачыкъ ерлери. Ят адамлар. Ят адамдан кимден башлай? Ким айтар? Ят адам кимден башлай? Къатынгиши, эргиши ятлар кимлердир? Зукъариден башлай. Зукъари биринчи ят адам. Зукъариден алдагъы племянницалар, тётяларынг, не билейим мен, эмчек къызардашларынг, оланы да айтажакъбыз, Аллагь буюрса. Англашыла чы, зукъариден башлап, хоть агъайны яшлары буса да, шоланки де бузула. Эр алма да ярай шо зукъарини де, башгъа тюгюл. И тюгюне тийсе бузулмай, опурагъына тийсе бузулмай, тырнагъына тийсе бузулмай, ну, тюкню айтдыкъ, тиш де бузулмай. Ну, къатын тишине урдунг, например, бузулмады. А? Бузулмай, бузулмай. Зукъариден башлана бузулмагъа. Зукъариден ювукълардан бузулмай биревден де. Гьа. Сени намазынг бузуладыр о. Гьа, Биймурат? Бузуладыр о. Эсинден тайып, бир затны да англамай гетсе, намаз бузуладыр. Янгыдан намаз жувунуп къаларсан дагъы, яхшымы? Молодец. Намаз бузагъанны айтдыкъ да, эр-къатын эгер тийсе, ачыкъ ерлерине тийсе. Сонг намаз бузула, адам оьзюнкинден буса, башгъа тюгюл, шу айтып гетдим, къолу тийсе авратгъа, шонда бузула. Сонг къатынгишилеге айтыгъыз, къатынларыгъызгъа англатыгъыз. Яшны, масала, жувагъан заманда сийдигин, погъун, например. Сийдик де погъундан бузулмай. Не затдан бузула? Шо яшны авратына тийген заманда бузула. Англашылды чы? Насдан бузулмай. Таптаза буса да, шо къатыныгъыз шо авратына тийди, гиччи яш буса, башгъа тюгюл, аллына, артына, башгъа тюгюл, шо сразу именно тиймекден бузула. Почти битди бугюнгю намаз бузагъанны айтма ярай. Артына тиймекни дазуву бар чы оьзю. Лап оьзю. Лап оьзюне тиймек. Яни сомуна тийген учун бузулмай, например. Лап оьзю, лап ювугъу. Оьзю тийсе бузула. Алда шол кюйде авраты. Гьа? Мен муна гелеген дарс, гелеген дарс гьали огъар гирсек, терен зат о. Любой зат булай башындан болгъан, ярай, ярамай деп къойма сюймеймен. Шо масуланы гелеген дарс, Аллагь буюрса. О, булай не зат айта, кожаный масуланы айта, айырмады олар. Англамады носкини де и масуланы. Гьа, шо гелеген дарс айыражакъбыз муна. Ал-масху алал хуффайн деп гелеген дарс. Носкиге этме яраймы, кожагъа этме яраймы? Шону гелеген дарс башындан ахырына ерли гьадислер булан, аятлар булан сизге полностью англатажакъбыз. А так бу сагьат ярамай десем, сен тоймадынг, ярамай деп айтды деп гетежексен. Андан буса бирев буса ону англата, ону Къуран аятда ярай, палан-пустан деп. Гьали билегенлер кёп чы гьали. Биз сизге гелеген дарс, Аллагь буюрса, оьлмей къалсакъ, шону барына Къуран аятындан къайсына, носкиге этме яраймы, кожагъа этме яраймы, шону полностью айтажакъбыз. Муна Пайхаммар гьадиси, имам Бухари оьзюню Сагьигь Бухаридинде токъташдыргъан гьадиси. Бу зат Осман асгьаба, Осман асгьаба. Гьали шо заманда болма тарыкъ да, бирлери олай жувунгъан, бирлери булай жувунгъан. Осман асгьаба: «Акелигиз леген, легенни акелигиз». Легенни акелип, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шулай жувуна эди деп, шу сагьат англатып гетген эди, бетлерин жувуп, къолларын жувуп, уьчер керен масгь этип, аякъларын жувуп, тахлил этип, муна шу кюйде жувуна эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам деп гёрсетген Осман асгьаба радияллагьу таала ангьу. Шону учун хилаф масъалалар бар да тайкъала, неге? Шо бир гьадис болсун, бир аят болсун, биз англамай турамсакъ, муна бу асгьабалар вообще шо болма тарыкъ да, болмаса булай бархакъгъа англашылгъан буса, бир зат этмежек чи. Осман асгьаба: «Акелигиз леген», — деп айтып, уьчер керен, уьчер керен. Пайхаммар не айтгъан сонг? «Раайту ннабийя ятаваллау нахва вудуи гьаза». Пайхаммарны мен гёрдюм дей, муна шу кюйде жувуна туруп дей. Аякъларын да жувгъан, уьчер керен жувгъан, полностью бар затын жувуп гёрсетген. Пайхаммар айтма да айта, бу Осман асгьаба, эгер ким шулай жувунса дей, получается, шу Пайхаммар гёрсетген кепде алейгьиссалату вассалам ким жувунса, сонг эки ракатда намаз къылса, намаз жувунгъанда намазны арасында сёйлемейли, от души жувундунг, гелип намаз этесе, эки ракат намазны, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала шону Аллагь гюнагьларындан гечмейли къоймас дей. Бек уллу ибадат. Специально намазгъа жувунуп, сёйлемейли гелип эки ракат намаз этмек уллу ибадат да о. Биз гьар гюн этегенге биз юрюлюп тура да, амма бек уллу ибадат. Биз гёрмейбиз, ону англамайбыз, бек уллу ибадат. Салам бермек яхшы тюгюл. Тек салам берсе, къайтарма проблема ёкъ да. Къайтарма тарыкъ. О намаз жувунагъанда тюгюл, даже намазда адамда да къайтарма гёрсете чи. Намазда нечик къайтара, ким айтар? Намаз ичинде гиргенсен, яп-янгыз межитде токътагъансан. Эвет. Намаз яп-янгыз токътагъансан, гелип, «Ассаламу алейкум» деп гелди бирев сагъа. Ох, сени. Не этесен? Не? «Ва алейгьиссалам». Алайка только обращение. «Ва алайка» деп ярай только Аллагьгъа намазда, только Пайхаммаргъа. Дагъы адамгъа, как «сен» деген сёз намаз ичинде къолланса, битди. Аллагьдан дагъы, Пайхаммардан къайры да биревге сама «сен» деген сёз намаз ичинде къолланса, намазынг бузула. Шону учун дуа гьисапда. Не айтажакъсан? О сагъа «Ассаламу алайкум», сизге деген зат къоллады. О тюгюл. Сен не айтажакъсан? «Ва алейкум» десенг, сеники бузула. Не айтасан? «Ва алейгьиссалам». То есть дуа. Аллагь, огъар да салам бер дейсен. Сизге деп айтмайсан. Аллагь, огъар да салам. «Ва алейгьиссалам». Только бу да болма тарыкъ, бу да болма тарыкъ алгьамдан къайры заман. Алгьам охуп турамсан, алгьамны бёлме ярамай. Англашылды чы? «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин, ассаламу алейкум» деп эшитдинг, бёлмейсен. «Ийяка наъбуду ва ла даллин, ва алейгьиссалам». Англашылды чы? Эгер алгьам бёлсенг, алгьам янгыдан охума тарыкъсан. Алгьам шу оьзюню бар кюйюнде гелме тарыкъ. Арасына бир зат да къошулмайлы. Англашылды? «Ва алейгьиссалам». Эсигизде къалажакъ. Татавулгъа чомулагъан заманда чомулагъанда этме тарыкъмы ниятны или ичинде этме тарыкъмы? Башгъалыкъ ёкъ. Сюйсенг, мен ниятым намаз жувма фарз, Аллагьу акбар деп сюйсенг чомул, ичинде этсенг де, шунда айырмай. Сен айтма сюесен, бетинг жувгъанда да бирче этме бола деп тур. Ну, чомулгъан сонг ичинде бул-бул-бул деп этип болмажакъсан. Бокъурлай туруп этмежексен ичинде, сув ичинде. О, аслында юрек де, юрегинге салып, мен гирдим, вагь деп. Сюйсенг, чомулгъанда юрегинг ичинден намаз жувма фарз, Аллагьу акбар деп айт. Шолай. Аллагь сизин де, бизин де шариатдан англавлу этсин, я Аллагь. Шолай асгьабалар да шолай англавлу болуп къойгъан. Гьар заман гелип Пайхаммар алдына олтура болгъан, шолай гьар заман сёйлей, сёйлей, сёйлей туруп, кёп дарсгъа гелегенлер, бугюн буса Абу Гьурайра, Осман асгьаба, Ибн Умар, дюньягъа айтылгъан. Неге? Пайхаммарны къырыйындан таймай тургъан шолар. Муна китапны къырыйындан таймай турсагъыз, сиз де, иншаллагь, англавлу болажакъсыз да.